za mną luta feja. Luta feja. No ja ogarnę. Kamień. Chuju. Kontakt. Mordę. Jeju, twoja stara. Jak masz na imię? Yo. Aha. Yo. Słuchajcie. Byłem dziś w ogródku, obudziłem się rano, zjadłem bułkę ze śmietaną, a tam w ogródku były kosmiczne kalesony ułożone na kondomy, wykopywały mi rabatki i napierdalały kwiatki. Yo, come on, jak się bawicie? Zajebiście w dupę, chuj ci mała szmato, co mi kurwa zrobisz za to? Zaraz powiem ci co zrobię, chuj ci gówno w dupę tobie. Yo, jak się bawicie? Zajebiście, wyszedłem dziś na spacer, z nieba padał ciekły gał. Wypnąłem twoją starą i stwierdziłem, ale wow. Poszedłem dziś na rynek, kupiłem sobie watę. Nie miałem w sobie kasy i zesrałem mu na klatę. Yo, Jak się bawicie? Zajebiście! Chuj wam w dupę, głupie szmaty, co wy kurwa se myślicie, żeby to... Dupę, chuj ci mała szmato, co mi kurwa zrobisz za to? Zaraz powiem ci co zrobię, chuj ci gówno w dupę tobie. jak się bawicie? Zajebiście twoja stara.